mba'éichapa, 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 mba'éichapa ryke'ykuéra, mba'éichapa ñane ko'ẽ joaitemi, péina guyrakuéra mimi oñemyangekóima oñe'ẽ joaite, ha'ekuéra oñemongeta oñondiéi ha oñomoirũ ha upe oho omaña yvate ipepo'ávo hikuái. Imandu'a avei ha'ekuéra oikuaa porãitei orekoha peteĩ Creador. Mba'etekóiko ñande avei hína ñañemoĩmba jekopytýpe ha ñande ikatúva ñañe'ẽ ja'e ñande Creador Yahweh-pe aguyje epermiti haguére oréve oreko'ẽ tesãime ha roguerekomía este día roikũmbymiarã. Héẽ, ha'etéva roike'ikuéra maymáva penemyangekóivape ko tembiapópe Robert Emilio Vázquez ñane programa ojapóma hína jahechami 62 ha'etéva edición número 62 de Ka'ay ha Torá. Mba'éichapa ryke'ykuéra péina jajotopapaite jeýma Radio Guasa rupive. Ñaime avei Facebook-pe, ñaime avei YouTube-pe, ñaime mba'éko Google-pe, a la pita moõpa nañandekolokáiva Pastor Sergio che. Ahecha lo mitã ñande rupíma Messenger-pe. Jakorre niko la ñane programa-mi reheve. He'ise ko kueheve ti hermano omba'apo ha'e pyharekuéra. Ha upéi orekóti ipytu'u'i he'i aikemi la YouTube he'i atopa reime upépe hína he'ise. Nde rovatoka upépe hína he'ise. A la pita moõiko aháta la YouTube la che coloca upépe mantema apyta ha'etéma. Ha bueno ha umívante upéva oñatõi ha'e ohendu he. Ha upéicha sapy'ánte lo mitã de péro ahí. Mba'e, mba'éiko ojapo péva, mba'éiko mba'e, mba'éiko la he'íva ha'e, ohendu, ma'ẽmína nde. Ha upéicha, ha upéicha omongorréma. Eikuaái oĩháti guaraníme predicación estudio de Gálatas, héẽ, YouTube atopamícha, oñepyrũ okorre la voz, héẽ. Ay, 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 péina ryke'ykuéra, péicha jaha hese hína, héẽ. Ha ja'évo jaguépe aguyje opermitiháre ñande este ñane resãi ha otukytúky la ñane korasõ gueteri ha pe ñande ruguy ojapajeréi porã pe ñane venakuápe itihína ñande pýgui amo ñane akã coronilla-pe. Opa ndoikovéi ove katu ja oñetranka trankave hína tuko jaepillamo'ỹ hína pe ñane korasõ opa'ã pa'ã hína ha képea. Socorro jaguéma ndéma guépe, héẽ. Si, ha ipoitépe ko oĩ la ñande rekove vyryke'y, péicha ko hína. Ha'etéma, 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 mba'éiko, mba'éiko ñande programa-mi ko kueheve guare. Oapejopi'imi lo mitãme ha'ekuéravy aviación nohendúiti ra'e la Oĩngo YouTube-pe, héẽ. Mba'éiko la itítulo oiko ahechákuri Acerca del verdadero bautismo. Héẽ. Ha este oĩ ha ndoikuaáinte ha'ekuéra ra'e ha pe ohendu pe Gálatas comentario-py ha upéva oiko la guyryry chamígo. Ha oipuru chupekuéra, oipuru ndaipóri ndakatúi ndakatúi opia hikuái péagui. Ha este ojekorrehi mante marã, jajekorrehi mante marã lo mitã. Péva ko ndaha'éi itavýva diligencia la nde topa oĩ porã la Biblia-pe, ojeexplika porã nde ha esẽta pio edipara. Esẽta pio no, che nahenduvéima péva porque péva ndaha'éi che rehegua, ndaha'éi che línea rehegua. No, péva ndaha'éi che doctrina. Ha la, sin embargo, la palabra de Yahweh hína la oje'éva. Héẽ, bueno, ehóntena eheka la nde doctrina ha esegi ejapo vaipa upéicha. Jahecha moõpa peg̃uahẽ ág̃a amohu'ãitépe. Héẽ, moõ otro ládopa pemohu'ã he'íva ku. No, nde bárbaro. No, ha péichape, oĩ alguno no, no, ndojopytýi hesekuéra kuri pe bautismo en el nombre de Yahshua, no, ipohyi'i oĩ ko péva la péicha péichante jarráto vai vai ehendu hína, péro la ehekapaitétavo la umi versículo bíblico ame'ẽ va'ekue peẽme. Ha upéi lo mitã oporandu jey nde hína aparte jey hína. Mba'éichaiko upéva oiko upéva, bueno. Ñame'ẽmba, ja'éma chupekuéra, más 595 985 162 975. Upépe peñemoĩ ñemongetápe chendie ha jareko ñañemongetavéta. Ha'evéta peẽme oĩvérõ peñeporandusevéa. Ñañomyangekóita ryke'y. Ndaha'éi oiko entérope g̃uarã péa. Oĩtante oĩko hína la ojetyvyróva ha oĩtante oĩ la upe rire oho okalkula porã ha oguevi jey ou jey hína oporandu jey. Ha oĩ katu la nokonvenía oĩ chupe hína ha upéva ko omantene tante oĩ péicha hína lo mitãme. Ña ko ndokyhyjéigui la jaguégui. Ha'e la idoctrina oĩ porã, ha'e ha'e ontendeháicha oĩ porã guive pon. La doctrina ko ndaha'éi la nde entendeháicha hína. Péicha che antende, he'i oĩva algún. Che og̃uahẽicharõ péicha. Che, la famoso ja'e una vez, Sanche. No, pero la nde nerog̃uarãicharamo ha la nde entendeháicharamo, ndaha'éirõ la Jahue ontendéa, mba'e oikóta upéicha. Hendýta upéicha. Ha'etéma. Bueno, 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 bueno. Este, moõiko japyta ra'e Gálatas capítulo 3 versículo 28 he'ẽgua añemongetámagui, jaexplicapámagui. Upévare oĩngo ojejapo hína ko'ã pe comentario jaike hag̃ua 3.29. Ikatu hag̃uáicha ñañeha'ã ñamohu'ã jahávo ko ñane rembiapomíre. 3.28 la jakomenta va'ekue kuri ha ndojekopytypái lo mitãre 3, 26, 27, 28 ma la oipuru lo mitã pegua kuri. Ha pe, bueno, he'i ñañembyao peteĩvo jajebautisáve Yahshua rérape ha oikopa ñandehegui peteĩ peteĩ akãrentema ñañesaingopa, oikopa ñandehegui peteĩ tete, un cuerpo. Penemandu'áva hína. Bueno, 3, 3:28 pe kuri. Ha péingo he'i la oiméramo peẽ añete la Yahshua rehegua, ha imba'e, añetetehápe ha'e peẽme peẽ niko Abraham ñemoñare, ha peẽ niko heredero hína pe promesa rupive avei, he'i ñande. Mávape péva ojehai hína, jaikuaa porã hína péva ndoñe'ẽiha ha'e peteĩ judío ortodoxo noñe'ẽi hína peteĩ nacido Israel-pe hína ave. Oñe'ẽ hína umi Galaciaguápe hína, Galatakueraguápe hína. Héẽ, umi ñandeichagua gentiles ogueroviáva ha oñeinhertáva hína por fe en el Mashiach, oñeinherta la ciudadanía de Israel. He'i ñande que ñande por fe avei en el Mashiach jaha'éma oikóma ñandehegui Abraham ñemoñare he'i. Héẽ, si, ja ndaikatuvéima oĩnte janegárõ pyryke'y la mba'éichata la ñande nde erérõ nde jehe la egueroviaha la Yahshua-pe ha nde ediparase la Israel-gui. Ndaikatumo'ãi porque he'i nde Abraham ñemoñare. Egueroviágui Yahshua-re he'i ja upépe ja iñepyrũmo'ãi la nde proceso. Porque nde upépe ja eikéma la tetã Israel ryepýpe. Por fe, porque ha'égui primer hebreo. Ha Abraham, ha upéi máva ita'ýra rie, Isaac. Ha upéi ita'ýra jey, Jacob, Esaú. Ha Jacóbgui ou las doce tribus de Israel, upépe, ha upépe jaha'éma. Entonces upévare he'i ñande, bueno, ñande de la promesa, ndaha'éi, ndaha'éi, ndaha'éingo hína Esaú ñemoñare ha ni ni Ismael ñemoñare ñande. Héẽ, ñandéko hína directo pe línea jaju pe linaje de la promesa he'i ñande. Ndajapiái hína he'i, Abrahámpe oñeme'ẽkue promesa. Héẽ, ha lo mismo que huguy jarekóva hína he'i. Héẽ, así es que ndaikatúi japia pévagui, aníkena mba'éta Ismael ko ha'e oreko kuri ita'ýra, pero upéva ndaha'éi py Sara memby, ndaha'éi de la promesa. Héẽ, upéva héẽ, hija, hijo de la esclava. Héẽ, upéva árabe-kuéra hína, upéva héẽ, por más de que Abraham ra'y ha ha'ekuéra ndaha'éi de la promesa, ndaha'éi chupekuéra g̃uarã ko promesa ñande jahupytýva porque ha'ekuérango oforma otra nación oguerovia otroháicha. Héẽ, ha'ekuéra ndoroviái la Torá, ndopracticái ha'ekuéra la Torá, ha'ekuéra oreko la hi'ala, héẽ, oguereko ha'ekuéra la mba'éicha tiko la icorán, la ibibliakuéra otroite. No, ñande ndaha'éi upéicha. Héẽ, ñande jaroviárã la Torá, jaroviárã la Yahweh-pe ha ita'ýrape, héẽ, ha'ekuéra nahániri. Ha upéi Esaú mba'e ótro jey, upéva Jacob hermano kuri. Héẽ. Ha upéva oiko jey otro tetã ambue jeýnte avei, ndaha'éi jey de la, de la promesa ryke'y, ndaha'éi jeýnte avei la chupe g̃uarã kuri la upéva ko jerovia Ñandejára ke ha'e oike jeýnte avei umi alakuéra apytépe, áravekuérandi nambréna, oike la ikoránpe. Upéicharamo ryke'y péicha jaha hese hína ko ñane rembiapópe ha ñamyangekói jaháo kóva ko versículo, jaikéma hína ha upéicharamo jaike hína jaexplikasépy ñande porque iñimportante ko'ã ñantende porque angaite ko Abraham oñe'ẽta ñande hína la ñemoñarekuérare, hijo de la promesa, hijo de Agar ha ñantende ára ningo ko'ã mbeguekatúpe jaha. Iñimportántegui ko'ã péicha japilla ñande mba'érepa he'i ñande la ñande la Yahshua rupi Abraham ñemoñare porque ñande ñaiméma dentro de la promesa del nuevo pacto rike. Ha pa jahetaitei vécema ñañemongeta. Mba'éichapa jaike la nuevo pacto-pe, mba'éichapa ñaime pe promesa ryepýpe. Muy bien. Oĩetéma hína ha upéi este upéiko ja jatopa he'i por fe en el Mashiach he'i somos linaje, descendencia, linaje he'i oĩ, imagináne, oasegura ñande la ñande futuro, osea, como que ani hag̃ua oĩ jaduda. Jarekoha peteĩ peteĩ promesa asegurada como si fuera que ñande jareko ahí pe Abraham ruguy linaje he'i ñemoñare he'i oĩ. Ha'e oiko vyrorei pererĩ hína la ñande ñande identidad. Por la fe en el Masías, amigos, somos linaje, descendencia de Abraham. Mba'éicha héra pe pueblo de, de Yahweh oñeforma va'ekue pe Abraham descendencia-gui aja? Israel, según la promesa. Isaac, claro, Isaac ñemoñarégui. Isaácgui pues onase la Jacob ha Jacóbgui onase completo la pues Israel. Ha upépe jaike Efesios 2, 12, 13, jaike Romano 11, 17, jaike Romano 11, 24 ha Primera de Corintios 12, 2-pe. Upépe ja oipe'apaitéma ñandehegui la ñande árma la ja'e hag̃ua la ñande ko gentil ha aja. Ñane desarma mbaitéma Primera de Corintios 12, 2-pe. Ja ndakatuvéima ja'e la Abraham ñemoñare ove ha la jarovia porã ove la Yahshua-pe. Ha ñaime ove dentro del pacto nuevo he'i ñande ña ndakatuvéima ñande ja'e la gentil ñande jehe. Ja ñasẽma upéva. Ñaiméma dentro del pacto, jarovia porãma la Yahweh-pe, ndajaikovéima hese'ỹ, ndaha'evéima peteĩ tetã ambue reínte jaikuaa sãsõme mba'eve'ỹrõguáicha. Upéva la he'íva ñande hína upépe. Iñimportánte ko'ã mba'e jaikuaa ryke'y hína, jaha hese mbeguekatu. Péingo pe jaikéma pe Gálatas capítulo 4 versículo 1-pe he'i pe ha'e avei peẽme he'i pe mitãngo he'i jepe ha'e irrikoitei ha ohereda pe rrikésa he'i. El mismoiténte avei pe esclavo ra'y hína he'i, aunque ha'e imba'epa hína la rrikésa he'i. Ojapóma ñandéve peteĩ comparación'i ko'ápe. Ñanemoingéta peteĩ comentario-pe hína omombe'use ñande algo ha ojapóti comparación. Oñe'ẽta ñande la heredero-re, héẽ. Ha ñanekompara ñande peteĩ mitã irrikoiteíare, péro ke ndohupytýi aja la mayoría de edad ndikatuiha oprocede la irrikézare. Oĩ peteĩ promesa de riqueza, péro ha'e michĩ aja he'i, no ndikatúi he'i ñande upéichante ai he'i. Ñandéko upéicha akue he'i hína ha'e. Ha ko'ág̃a ñande ja oĩ akue la promesa oñeme'ẽ akue Abrahánpe, Isaácpe, ou hese hína he'i. Ha irrikésa memete upéva pórke ñanemoingéta la pákto nuévo oikóta ñandehegui la Jahue retã ha oikóta ñandehegui israelita ha oikóta ñandehegui mburuvicha guasu rréi. Upéva la he'íva ñande oho hína, péro upéva ñande kuri ndajaikuaái pórke este og̃uahẽ va'erã peteĩ tiémpo, pórke la eredérongo he'i og̃uahẽ va'erã peteĩ tiémpo ha upépe ae oeredapa, upépe oñentrega chupe, la itúa ontregapa chupe la bienes, ha ñande ñanekompara upéicha. Ha upépe ñande ñañeme'ẽ en cuenta mávapa la heredero según la promesa. Enterovetéva ja'éma kuri ojebautisáva en el nombre de Yahshua HaMashiach. Nemandu'ápa ñakomenta Gálatas 3:27 hína kuri. Ha he'i ñande Abraham ñemoñareha avei. Ha upéi ko'ápe ko apóstol Pablo oipuru peteĩ comparación aja peteĩ mitã heredero he'i, mitã heredero repa ñanembojoja. Ha jaikuaáma upéva la heredero upéicha la mitã ndikatumo'ãi oprocede, entonces oĩmante arã la upe aja oñeñatendémante arã hese, oje'edukámante arã chupe, oñe oĩmante arã ha'e peteĩ autoridad poguýpe. Ha upéicha akuéngo he'i el apóstol Pablo la pe herencia jarresivi mbogue, jaikuaa mbogue la og̃uahẽ mbogue la tiempo ou mbogue Yahshua he'i heredero-kuéra oĩma, pero este oĩ otro autoridad-guýpe, penemandu'áva hína pe tutor ja'e hag̃ua pe encargado, mburuvicha, maestro, léi aja. Upe aja ha'ekuéra oñekumplipa va'erã upévagui ha hetaiterei mba'e oĩ japo upeichaite. Ha la léi ipu'aka hague ñanderehe, péro upéi ou guare Masías he'i, ha'e pe léi oĩ ou ñanentrega Masíaspe ha jakambia la maestro, he'i, og̃uahẽ la tiémpo, he'i. Ha bueno, ha'etamína hína ko'ág̃a ojapo jeýma peteĩ comparación jey ñanderaha jeýta por otro lado hína. He'i la ha'eténgo ñande he'i la pe rico ra'y ha la pe esclavo ra'ýngo el mismo la michĩ aja he'i. Porque pe rico ra'ýngo por más que heta bienes oĩ oreko hína ko ha'e lo mismo que ndorekóiva mba'eve porque ne'ĩraiti og̃uahẽ la tiempo oprocede hag̃ua hese he'i. Og̃uahẽvove la tiempo ha oho oñecumplívove la tiempo si, pa imba'e. Ha la pe esclavo he'i pe mboriahu familia upéichante hína he'i la mba'eve ndorekói ha'e, ha'e ndorekói mba'eve. Péro oĩtati diferencia hína anga la upe este rico ra'y he'i okakuaapa og̃uahẽvove la tiempo oĩta peteĩ diferencia porque ha'e oheredáta la riqueza ja. Ha upe esclavo katu opytáta siempre esclavito ha'e, siempre ha'e upe heko tujápe. Ha upéva pe, upéva upe nivel-gui ngo he'i el apóstol Pablo ñande ñasẽha hínagui. Pe nivel de, nivel de esclavitud del pecado, nivel de esclavitud de la ignorancia, de la religiosidad, jaiko va'ekue sin Yahweh, sin Elohim he'i, sin pacto, sin promesa. Péro ko'ág̃a ñande og̃uahẽ la tiémpo por médio del Masías ha jarresivi la ñane erénsia. Ha umi ndorresiviséiva la Masías Yahoshúape ha nokumpliséiva la mandamiénto ha ndoikeséiva la nuévo páktope, ndojevautisaséiva la hérape ha mba'e, umíva opyta peteĩ estádo de esklávope hína, héẽ, ndoeredáiti hína. Hi'ãngo osẽ upéva pórke la erénsiango ja ojeavilitáma, ohómarã orreklama. Mba'éicha piko la ojeavríma la sucesión umi año oĩmbáma iñehenóima hína ha nonde ñembotavy. Mba'éicha pio, mba'éicha ko nde ehóirõ omoefirma nde eikéirõ la contrato-pe piko mba'éicha, mba'éicha nde recibíta la bienes. Mba'éiko ojuhu nde. Entonces upe aporte-pe aĩ hína péa, oĩma la, oúma la, ojeavríma la sucesión, oĩma la oñehenoimbáma la heredero-kuéra Yahshua ja oúma. Héẽ, oñemombe'upáma ñande mba'épa jajapo arã hína. Héẽ, no, ko che, no, ko che péa che religión, héẽ, no porque che che abuela kue péa, ha no porque che papá ipochýta chendie, no porque che rembireko chemosẽta, héẽ, no porque péa, no porque amóa. Bueno, nderecibimo'ãi upéicharõ la herencia, la vida eterna, el reinado, el pacto, la promesa, las bendiciones, héẽ, mba'e. Héẽ, bueno, nde mboykepáta ko'ã kyhyjéguivio. Ñemyakãkuchu'imína ryke'y ha eanalisami mba'etekópa hína. Péape ñandembojoja hína apóstol Pablo ko'ág̃a. Péape ha'e he'i, ha'e he'i porã ñande. Upéva, ha péa tu pe cuatro, Gálatas cuatro, versículo dos-pe he'i, Pe mitã'íngo aja oĩ autorida ótro autorida poguýpe ha oĩ iñenkargádo poguýpe, upéi ja og̃uahẽma la tiémpo ha la túa oseñala kue he'i, ha upéi pe versíkulo tréspe he'i, Péicha avei ñande he'i, ñande kuri ha'e pe mitãicha pe Ha ñaimégui en esclavitud bajo religión, bajo ordenanza, bajo filosofía, todo lo que tenga que ver, bajo festividades, todo lo que tenga que ver con el mundo, he'i pe versículo 3. Ko'ág̃a ñande ja ñasẽmarã upéva pe esclavitud-gui porque ja og̃uahẽma la tiempo, atamína cha. Mba'éicha ombojojakuaa ko apóstol Pablo ojapokuaaitéva la ñembojoja aja. Ha'éna karai ñe'ẽme analogía. Ha heta lo heta ndojaposéi upéva, upéva la angete ja'e. Pe karai ñe'ẽmengo he'i oĩ estábamos, versículo 3-pe, así también nosotros cuando éramos niños estábamos en esclavitud bajo rudimento del mundo he'i. Bajo las cláusulas de la enseñanza del mundo he'i alguno emoñe'ẽsérõ upéicha, bajo las cláusulas de la bajo, bajo las cláusulas de las enseñanzas del mundo. Aijuepete. Ndaha'éi oĩ la enseñanza de Yahweh poguýpe ñaĩ ra'égui la como esclavos allá. De ahí que mi querido hermano iñinteresante, muy interesante jaike hag̃ua la ha ñantende hag̃ua que la Torá ha las instrucciones, los mandamientos, los estatutos de Yahweh iñimportante lo mitã. Anínati la ñamboyke upévape ha upea'ỹre ñande jaguatase. Porque upéva he'i hína ñande esclavo, ñaime bajo rudimento, rudimento, ñaime bajo cláusula de enseñanza del mundo. Emañamína ko otra versión-pe, este 4.3-pe mba'épe he'i ñande. De igual modo nosotros también cuando éramos niños éramos siervos sujetos a los principios elementales del mundo. Esa enseñanza ko mundo pegua ha upéva la alguno ko upévagui henyhẽte. No porque péicha ijapo arã, no que péicha he'i akue fulano, no porque péicha he'i akue taita, no porque péicha he'i akue abuela, no porque péicha he'i akue cachique. No, porque no, ha no. Ha la Biblia? No, he'i el apóstol Pablo, ome'ẽma, ñasẽma esclavitúgui. No, porque péicha he'i ñande la ñande religión, ha no, porque ha oho nde'eséi. No, porque péicha he'ise pa'i, no, porque péicha he'ise apóstol, no, porque péicha he'ise pastor. Ha ojavypa la Biblia. Rudimento del mundo, cláusulas de la enseñanza del mundo, principios elementales de la enseñanza del mundo, no, ome'ẽma. Jajagarramína la enseñanza celestial. Ñandéta nañandegustamo'ãi pio ñande pe ñembo'epy oúva yvágagui. Enseñanza celestial. Ha upévango ha'e la Torá. Upéva he'ise la Torá hína. Con todo el conjunto de mandamientos, leyes, ordenanzas, estatutos, consejos de Yahweh, instrucciones de Yahweh. Ha jakambiágui. Ya la nañamañavéima la instrucciones humanas-re upévango ko'ãmoĩna. Mba'éicha? Según je, según lo mitã. No, nañanderahái omoete umía arandu ka'aguy he'i tio. Ñandéko mba'e jarekohápe pe arandu oúva yvágagui. Kóva ko eavrívo ko Torá ko'ã cinco primero libro ha ejapysakárõ pe Yahshua mba'éichapa ombo'e hína. Ha umi discípulo, apóstol Pedro, apóstol Pablo umía. Ndivarovágo nde Yahweh pensamiento rehendu hína ha remoñe'ẽ hína upépe. Héẽ, ndaha'eietéina la reabría hína peteĩ libro'i de un filósofo, héẽ, de un erudito, de un aranducho'i, héẽ, que se imaginó y pensó y calculó, héẽ, Sócrates, Aristóteles, ha y todos los padres de la iglesia que razonaron y filosóficamente pe amo, ha alguno itavyete umi libro rendysyrypa hese, moõve ndohói. Ha la pépe jareko, mávata la oexplika porãvéta nde la Yahweh ñe'ẽ, mejor que Yahshua y mejor que los apóstoles, los discípulos de Yahshua pe ikártape. Mba'épi nde eho ehendu razonamiento de un tal, qué sé yo, de doce, de no sé dónde que vino con tal revelaciones pe amóa, Manzana tujukue memete la ifruto, ho'uka nde. Ha oĩhápe hína la fruto iporãvéva, oĩhápe hína la mejor enseñanza, la árbol de vida, fruto oimína, la Torá, la enseñanza, la explicaciones. He'i, Maimína, che nantendéi la mba'érepa ko'ã mba'ére ñande jajepoi hatãve ko'ã yvypóra rembiapóre ke la Yahweh he'íare. Ajépa mba'eichaitépa ñande rretovávo, jaekoiti naturaleza de rretovýro ha'éngo che chupe porque Výro oinéma la ñahendupáma ko'ã consejo hína ha no, ñande ja no, che, no, che, che costumbre, no, ore oreko ore lája, no, péa, no, porque péa, no, porque a las pintas. Ja, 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 jacambiamína la ñande lája ha jajapomi la upe lája oipota jague oĩva ikuatiañe'ẽme ha ko'ã ore rombo'éva hína roiko. Ha je, iporãite upéva. Péva ko ajapose pe comentario'i upéva la heta je oĩ la como esclavo. Ha alguno atu olee ave ha he'i, ave he'i ñande la ley esclavo ñande reko ha ko'ág̃a ñande japoĩ'arã la ley-gui japyta hag̃ua libre. Moõiko he'i upéva? Moõime upéva la upéva pe explicación. Noinupãiete. Upe otro lado lo mitã hína. No, upéva ti analogía, upéva ti comparación, ti parabola'i aja. Ñane compara ñande mba'épa hína, mba'éichapa hína. Ha mba'épa hína ko'ág̃a, mba'e situación-pepa ñaime hína. Ajépa lo mitã. Muy bien. Ha upéi katu he'i este versículo 4-pe oúma la cumplimiento del tiempo, jaeredáma. Péva ningo he'ise aja ja omboúma Yahshua-pe, omboúma ta'ýrape kuri papa. Ha ha'e rupi ñande jaeredáma, jaikéma, jahopytýma, jaikũmbýma umi mba'e porãeta ko'ã enseñanza porãite jaike, jaike la nuevo pacto-pe, heredero-ma ñande avei, ikatútama la anga ñamano mba'érõ ou ha'óra ha'e japu'ã jey jaikove hag̃ua araka'evépe eternamente ha mburuvicháramo jarreina hendie, umi ndamipa, umi bendiciones ko yvy ape ári ikatúma oĩ jahopyty ñamano mbogue ja ojeactivapaitéma, ndaha'evéima, osóma mitã esclavo, isãsóma esclavo, ho'apáma la ka'irãi, ho'apáma la reja, ñande ñasẽma librema, la he'íva hína guive. Iñimportante ko hína hermanito querido. Oĩetéma hína. Yahshua-ngo he'i este onasékuri mañamína pe versículo 4-pe ngo hína, pévango la hi'ã jahesa'ỹijo porã. Ou guare pe cumplimiento del tiempo he'i. Yahweh Ñanderuete ombou ita'ýrape onase va'ekue peteĩ kuña, kuñágui ha ha'e onase va'ekue pe condenado-ma, pe léi poguýpema ha'e onase. Ha alguno olee péva he'i, Ehechápa hína ha'e ko'ápe la léi, léi ha'e onaséma la, la léi okondenáma chupe ha ha'e oĩma bajo léi. Ha entonces upévare ha'e oreko he'i upévare ha'e mba'éicha piko onase como que ñandelibera hag̃uáicha upe léigui, o sea que como que ha'e onaséma la léi, apépe py he'i Reina Valera-pe py he'i bajo la ley, ha lo mitã pe palabra bajo la ley-pe oimo'ã Héẽ, oma, hecháva hína ha'e onase la causa que oñekumpli la ley ha'e maldito, he'i. Ha ha'e ñandeliberáta hína péagui. Pe versículo 5 py olee, Para que redimiese a los que están bajo la ley, he'ípy, a fin de que recibiéramos la adopción de hijos, he'i. Ha entonces lo mitã he'i hecháva, ha'e onase bajo la ley, o sea que la ley tiempo-pe, pero ha'e omanóvo guare ojuka la ley, he'i lo mitã. Pero nahániko, ndaha'eiete upéva, ñande jaikuaáma py la ha'e onase bajo la ley he'ise que ha'e onase bajo condena, Oñekondenáma ha'e por la ley. Mba'ére pio si ha'e, cuándo, cuándo la ley le condena a alguien? Cuando transgrede, cuando peca. Ha Yahshua piko onase en pecado? No. Ha'e ndopekái ni una vez. Entonces mba'ére he'i que onase hague bajo la ley? Mba'ére onase bajo la ley? Mba'ére la ley ipopohýi hi'ári? Mba'ére la onase reve la ley okondenáma chupe? Pa he'iséina la bajo la ley. Bajo la ley nde'iséi hína nde rekumpliha la mandamiento, no, nde reviola la ley, nde eĩ ikárgope, ha'e okumplíta nderehe la ikastigo, upéva he'ise la bajo la ley, bajo autoridad hína. Péva ko siempre jame'ẽmagui pe ejemplo la ruta reikórõ ha la neĩporãmbáirõ la nde mba'yru ha osẽ nde la caminera ha este ojeure nde la nde documento-kuéra ha nde nderekói, upépe reike bajo la ley, amigo. ¿Por qué? Porque nde eñesometéta la irrigor ha la icastigo ha la imulta-pe. Neĩ poguýpe, efallágui. Pero reĩ porãmbárõ nde neĩ bajo la ley, nde eime con la ley. Pero Yahshua he'i que ha'e ou hague bajo la ley, o sea, la ley onasérõ guare ha'e, la ley ja okondenáva chupe. Ha upéva la lo mitã nontendéi mba'érepa. Ha upéva ñantende hag̃ua jaleérõ Isaías capítulo 53. Upépe he'i ñande que ha'e ñande kúlpare, ñande pekádore, ñande transgresión rehe ha'e osufri hague ha omano hague. Que ha'e oraháma oĩ la ñande pekádo aja. Quiere decir que ha'e onasérõ guare la ñande pekádo oñaprendepa moĩ jati'ýre. Ojepoipaite moĩ hi'ári nome'ẽi voi chupe juruja. Ha ñande kúlpare, ñande transgresión de la ley rehe, ñande pekádore, ha'e ja la ha'e oĩma condenado. Ndaha'éi ha'e opeka haguére. Upévare py he'i jey pe versículo 5-pe oaclara porãitei ha he'i jey voi. Oaclara porã ha he'i jey nde, Para que redimiese a lo que estaban bajo la ley. Mávio la ley poguýpe oĩ va'ekue. Máva la, máva la oviola va'ekue la ley ha oĩ condenado enterovetéa ñande. Por cuanto todo pecaron están destituidos de la gloria de Yahweh. Entonces, ha'e he'i ojagarra la ñande pekadokuéra onambaite hese ha osufri la ñande castigo rangue. Porque ñandégui ja ñaĩ condenado jaha hag̃ua la hendyhápe. Pero ha'e ou ñande rescata, la palabra redimir he'ise ha'e ou ñande rescata. Ñande pe'a upe ley maldición poguýgui, pe ley castigo poguýgui ñande pe'a ha'e, porque ha'e okarga la ñande pecado-re. Entonces, upéicha jantende arã péagui, aja. Nde'íri upépe que ha'e ou ha ñande libera la ley-gui. No, ha'e ñande redimi, ha'e ñande rescata upe castigo, upe maldición de la ley. Upéva la he'iséva ñande upépe hína, upéva ñantende porã. Upéicharamo he'i, oúramo guare ha'e, oñekumplírõ guare la tiempo, ombou chupe Yahshua, Yahweh, ombou ita'ýra Yahshua-pe, ikatu hag̃uáicha ha'e rupi ñande jaike la nuevo pacto-pe, ha upévare Yahshua orekókuri pe maldición ijape árima onasẽmo oĩ pe condenado por la ley-mo oĩ. Ndaha'éi ha'e opeka haguére aja, sino ñande causa. Upévarengo ha'e la ñande Salvador. Porque ha'éngo nokometéi ni peteĩ pecado. Ñande salvángo ñande jaha, ñandéko la jasufriágui, ñandéko la jaha pe hendyhápe kuri. Pero ha'e ou he'i para redimirnos, porque estábamos bajo la ley, bajo la maldición de la ley ja'e porãse guare. Ñande la ñaĩ va'ekue bajo la ley. Ñande la javiolapa va'ekue la ley kuri nañakonoséirõ guare chupe. Ha ko'ág̃a peẽ lo mitã ndoaceptaséiti upéva hína. Ndoaceptaséiti upéva hína. Entonces ha'e he'i ha'e onaséma condenado porque ñande jatransgredi kuri, ñande javiola kuri la ley. Ha ñande jaikuaa que la palabra pecado he'ise transgresión de la ley, y la ley de Moisés, o ndaipóri otro ley. Todo, por cuanto todo pecamos estamos destituidos de la gloria de Yahweh. Entonces él vino a a hacer posible que podamos entrar otra vez bajo la gloria. Eh, porque ha'e ombotyrypa la ñande pecado ha ojejapo maldito ñanderehe he'i oĩ. Mm. Ha upépe oñekumpli pe eh, profecía de Isaías capítulo 53 ja'e haguéicha. Especialmente pe versículo 5 pe la oaclara oĩ la ñande pecado hína la ijukahare. Ñande hína la ijukahare. Mm. Este, entonces ñañeporanduha ja'e eh, mba'ére ha'e okarga arã la ñande, ñande pecado-re. Ha upépe pe eh, eh, versículo 5-pe he'i para rescatar de la condena a lo que estaban bajo la ley. Pépe ñantendéma ja. Ñande ñaĩ bajo castigo de la ley, bajo penalidad de la ley, bajo maldición de la ley ñaĩkuri. Péva ko ñamañajýra Gálatas 3:13-pe. Eh, upéva jeýnte ko ha'e la he'i hína. Ha upépe he'i, upévare he'i, ha'éngo omano, eh, eh, ojeklava pe yvyráre chugui. Eh, porque fue considerado maldito gui. Mba'ére ñeconsidera chupe maldito, transgresor de la ley. Ha la eh, Torápe he'ígui la oĩa otransgredía la ley, eh, omano'arã, eh, eh, oĩati castigo chupe. Eh, oĩti castigo omano'arã, osãingo'arã, eh, jehecha hag̃ua, oñemotĩ hag̃ua. Pero ndaha'éi ha'e otragredi haguére lo mitã, sino ñande jatragredi haguére. Ikatu hag̃uáicha ñande jajaadapta como hijo de Elohim Yahweh. Jajaadopta, jajaadopta. Ha che aporanduse umi onegávape la ley oĩha vigente. Ha'ekuéra he'i, no, ñaime bajo la gracia, no bajo la ley, he'i. Ha entonces che aporanduse chupekuéra. La ha'ekuéra he'írõ la oviviha sin ley ha oñekonsiderápa ha'ekuéra redimido, rescatado y salvado por la sangre en sacrificio del Mesías. Porque la he'írõ ha'ekuéra sí, che, che ha'e peteĩ redimido, yo soy redimido por la sangre del Cordero he'írõ, entonces oacepta que la ley oĩha vigente. Porque ha'e he'i orredimi va'ekue la oviola va'ekue la léipente. Porque heta lo oĩta oipuru upéva, sí, hemos sido redimidos por la sangre, pero nosotros estamos bajo la gracia, no bajo la ley. Ea, mba'éagui la ojerredimíva upéicha la ndeviolaírõ la ley. Ha cada que epeka pio mba'éagui la iñerredimíva tiko mba'eichagua. Naisentídoi vokui aja. Eh, no. Ha'e, la gente ko he'i, nos redimió de la ley, he'i, nos rescató de, de la ley. No, de la violación de la ley ko la nde castigo vingo la nde rescatá ndaha'éi de la ley. Eh, porque la ley vi nde rescatávota mba'éicha epekavéta, porque sin ley no hay pecado. Sin ley no hay pecado, amigo. Eh, porque existe la ley no más hay pecado. Eh, y porque existe pecado hay ley. Eh, pa jaleéarã ahí Romano-pe katu hag̃uáicha hesakã ñandéve. Ahechami sapeite. Ja opakuetévoma hína ñande ñande audio'ía. Ahechasénte che pe Romano-pe he'ihápe upéva jahecha atopáva hína aja. Eh, Romano 7, 8 pe he'i, Mas el pecado tomando ocasión por el mandamiento produjo en mí toda codicia, porque sin ley el pecado está muerto. Ehecha? Ndaipórirõ ley ndaipóri pecado. O sea, oĩgui la ley ntengo oĩ la pecado. Ah, que vea, chiru, Así es que nde erérõ, sí, fue redimido por la sangre, quiere decir que nde acepta la, nde, la ley oĩha vigente. Ha nde erérõ che, no, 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 che nañerredimi de la, de nañerredimi che por la transgresión de la ley, o no, no fui redimido por estar bajo la ley. Entonces nde enegapaite la ovaleha la isacrificio, enegapaite la oexistiha la mandamiento, enegapaite la oexistiha la perdón. Hendýta nendive upéicha. Que si me dicen que no fueron redimidos por la sangre y sacrificio del Mesías, entonces todavía no son salvos, mi queridos oyentes. Nahániri. Entonces, porque ndapejerredimíri. Ha la peje che sí, hemos sido redimidos, entonces sí pe acepta la ley oĩha vigente. Ha peje che no, entonces napeiméi salvo ahí. Entonces ndapereconoséi la sacrificio ahí. Porque si reconocen el sacrificio de Yahshua, tienen que reconocer que fue por el pecado. ¿Y cuál es, y qué es pecado? Transgresión de la ley. Ha cada que pecado nde ejure perdón hína allá. Ha pa he'ise que Cada, cada que nde ejure perdón es porque nde etragredi kuri la ley, la mandamiento. Ha upévape nde ovaléiti nde hína upéva upe rescate, nde rescatáiti. Ñande rescatáiti ha'e. Todas las veces que pedimos perdón, seguimos siendo rescatados. Debajo la ley o debajo la maldición de la ley. Muy bien. Péva ha ndéko la aporanduséva kuri ha hi'ã jaraha en cuenta. Este versículo 6 pengo he'i la ñande, o sea, nde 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 recibírõ, nde eréramo la nde nde ñerredimíri hague por Yahshua HaMashiach, entonces enegapaite la isacrificio, enega la salvación. Enega la ikatuha ereko ne korasõpe la Espíritu Santo, Gálatas 4:6, ha este eime sin herencia y sin Elohim, sin esperanza, según Gálatas 4:7. Ha japytáta ko'ápe, pues, epensa porãkena, ndéiko redimido por la sangre del Cordero, por la sangre de Yahshua. Entonces, reaceptáramo la nde ha'eha peteĩ redimido, quiere decir que acepta la ley oĩha vigente. Ha ere che ndaha'éi redimido la de la ley, entonces de qué sos redimido? Porque transgresión de la ley es pecado. Ha japyta upépe maymáva oñe'ẽva peẽme pene angirũ Roy Emilio Vázquez jejotopáta vokoieténte otro ñane programación Ka'ay ha Torá-pe lo mitã. Jajotopáta. Shalom, shalom. Iteléfonokuéra icelular-pe ñag̃uahẽ hína, radio guasa ha'etéma jopói oho chupekuéra jaguejovasa, jopóiramo jaguejovasa. Bendición de Yahweh como regalo para todos.